tini kaisa kok saklaina nangkha. Ang tabuk khwnao chini Maharaj, chini Pradyot Kishore Debbarma, bo horo SDM office thangphuru Mohanpuro borok sikla mathang mathang rok bono kisa akromon khai khwnao. Abo belai khe unfortunate. Ang a incident no ang fully condemn khlaio. Boni bagwi ang Maharaj bai kok sanai, tei ang CM bai kok sakha, obo mani belai chaya. Jottono chini Tiprasa rok, joto party jephano khaithung, chwng sak bai sak chwng hamjaklaima tongnai. Obo masa musu borok khaiwi mano, abo sabo khaikha chwng nainai. Hwnwi phiya ba ang sana muchungo chini bubagrano, bo bokhorok rogo wngma thangmani chaya, tabuk election ni somoi chwng joto san belai tension wngwi tongo. Aboni hor rogo SDM office thangmani abo to gothokya. Ang nijeno ang omo hai khe chwng thangya. Teibo ang khnakha aro SDM office o aroni staff rok, abo staff rok bai kisa protocol miliya hinwi khnao. Abo hor rogo abo thangmani abo gothokya. Kintu ang sanai je borok rok obo khainai samung tangnai rokno ang totally condemn khlaio. Obo tei duibar ta wngthung. Phiya ba chwng political situation naiwi no chwng cholafera ma khlainai. Ang chini bubagrano koinai, tei kisa mane chetona khlaiwi carefully bo movement khaina wngthung. Chwng joto saimano election somoyo tension wngo. Obo sudu Tripura o simi ya. Joto jaga no election somoi hwnkhe joto tension tongo. Aboni ang koinai jotono no peaceful tongdi, kwchang kwchang tongdi, sak bai sak kunu tanglaidi. Chwng abo bagwi no ang koio, ani party no hoite, ani party ni borok bo koio, chwng kebo bai kebo chwng omo hai jate walai sulai tanglaidi, joto kwchang kwchang tonglaidi. Tamo khe chwng jotono thansa, jotono salo wngkhe chwng nuklai tongo, chwng jotono jati gusti, chwng joto Tiprasa rok jotono obo hai jate omo hai keboni kebo tanglai thung. Tamo khe chwng peace naio, shanti naio, shanti khlai chwng ma tongnai, khwna election wngnai, election pai bahaino, jephano paithung, jephano chengthung, chwng kebono chwng obo hai jate chwng akromon khlaiya, khlai ma tonglainai. Ang jotono koinai, kisa ani party no koinai, joto political party no koinai, jephano paithung, jephano chengthung, kebono chwng omo hai khlai chwng akromon khlailaimani, bulai tolai wnglaimani abo belai khe chaya. Ang koinai jotono no kwchang kwchang khlaiwi election pore bahaino paina wngthung, obono no ang jotono kobogwi sao. Hambai.